warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, balik lagi di channel aku, Rizka Kakak. Nah, di video kali ini aku mau nge-unboxing blender kapsul yang aku beli di Shopee. Nah, ini dia barangnya. Ini baru aja datang dan nanti aku bakal ngasih tahu sama kalian isinya seperti apa, dan aku juga bakal nge-review apakah ini benar-benar bagus sesuai dengan promosinya atau tidak. Nah, namun sebelum itu jangan lupa buat kalian yang belum subscribe dulu ya channel ini. Jangan lupa kasih like dan komennya juga. Oke, kalau udah terima kasih dan langsung aja aku buka ini. Ini aku beli di Shopee, harganya 100 ribuan. Dan kenapa aku beli ini? Karena aku penasaran banget, harganya murah dan juga kayaknya bagus dan lucu gitu kalau digambar. Nggak tahu ini nanti aslinya akan seperti pada gambar atau tidak. Dan ini masih di packing sama bubble wrap juga ya. Ini dia blendernya, seperti ini ya teman-teman. Dan di sini tuh tulisannya kapsul cutter Quattro. Dan katanya ini bisa untuk Italian es krim, meat atau daging, terus bisa juga salad, dan bisa juga untuk vegetable, sayuran. Dan langsung aja dibuka apakah isinya sama seperti gambar yang di depan ini. Nah, wow, ini blendernya. Di dalam kardusnya ini juga dapat buku petunjuk penggunaan, tapi ini menggunakan bahasa Inggris dan nggak ada bahasa Indonesianya juga. Blendernya itu seperti ini. Yang pertama dapat bagian ini mesinnya ya, bahannya dari plastik. Kemudian ini ada, jadi besarnya itu seperti ini, dan katanya ini kapasitasnya itu 500 sampai 600 ml. Dan ini juga ada protective cover ya. Kemudian ini cutternya ini lumayan tajam. Dan ini ternyata menggunakan 4 mata pisau. Jadi ya menurut aku ini prosesnya akan lebih cepat daripada blender-blender biasa yang umumnya itu biasanya cuma menggunakan 2 mata pisau. Terus ini ada apa ya? Aku nggak tahu ini fungsinya apa. Dan ini tempatnya. Jadi kalau difungsikan ini seperti ini cara pakainya. Baru begini. Oke, langsung aja aku coba dulu. Aku mau coba pakai ini, apakah ini benar-benar berfungsi dengan baik atau tidak. Jadi di sini saya menggunakan buah melon untuk ngetes apakah ini blendernya benar-benar tajam, berfungsi dengan baik atau tidak. Jadi masukkan dulu buah melonnya ke dalam tempatnya ini, kemudian tutup. Nanti setelah ditutup baru kita lakukan pemblenderan. Jadi cuma begini aja cara pakainya.
Sepertinya ini udah halus dan aku pengen tahu seperti apa hasil dari blender kapsul ini. Coba kita lihat dari dekat, dan ini dia hasilnya. Wow, ini lumayan halus, bagus banget hasilnya. Dan ternyata setelah aku pakai, ini lumayan berfungsi dengan baik dan juga bagus. Selain itu harganya yang murah abis, cuma 100 ribuan aja. Ini juga aku suka karena beratnya nggak begitu berat ya, dan mudah dibersihkan. Terus yang paling aku suka warnanya dan bentuknya, ini lucu banget, aku suka. Itu dia review singkat dari aku. Semoga kalian suka sama videonya dan semoga juga bermanfaat. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.